الحمد لله الذي يغفر لمن يشاء بفضله ويعذب من يشاء بعدله. لا إله إلا هو ذو الجلال والإكرام. أحمده سبحانه وتعالى من إله كريم لا يحجب من قصد من الأنام، وأشكره شكر من أقبل على مولاه بالطاعة وتهاشى عن الذنوب العظام. أستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من عذاب النيران، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي آخر الزمان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل وقت وآوان. أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال تعالى في كتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يذلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل الحديث أو كما قال. Ma'asyiral muslimin wa sumratal mu'minin rahimakumullah. Manusia, insan, hamba yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala bukan kerana faktor jabatan, titel, pangkat yang dimiliki. Manusia, insan, hamba yang paling mulia di hadapan Allah bukan kerana faktor mempunyai harta yang mewah seakan-akan dunia milik pribadi. Manusia, insan, hamba yang paling mulia di hadapan Allah bukan kerana faktor mempunyai profesi atau ilmu pengetahuan yang dirasa cukup tinggi. Walaupun orang fakir miskin, walaupun orang awam, walaupun orang du'afa, tetapi selama hidupnya iman artinya dan bertakwa kepada Allah Subhanahu, itulah orang yang paling mulia. Wa insya Allah mulia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman di dalam Al-Quran Karim, wa insya Allah, surat Al-Hujurat ayat 13. Bismillahirrahmanirrahim. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Sesungguhnya kalian besok yang paling mulia di hadapan Allah, siapapun orangnya, ialah kalian selama hidupnya ialah bertakwa, disertai hati iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha alimun khabir. Sesungguhnya Allah Ad-Dak Maha Tahu. Sesungguhnya Allah Ad-Dak Maha Bihi. Ma'asyiral muslimin wa sunnatal mu'minin rahimahumullah. Mari kita bersama-sama dengan izin Allah, dengan jawab alhamdulillah, mari kita bersama-sama meningkatkan iman dan takwa. Iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita melaksanakan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh hati kesabaran.
iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita menjauhi atau menjauhi dari larangan Allah. Ayo mudah-mudahan dengan hati kesadaran, mudah-mudahan iman kita, takwa kita, sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wa sunnatul mu'minin rahimakumullah, salawat serta salam mudah-mudahan ditetapkan atas Nabi umat, yakni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau yang mempunyai as-shadiqul wa'dil amin. Rasulullah jujur di dalam segala-galanya, apalagi kepada Allah, ya apalagi kepada sesama, sangat jujur. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wa sumratal mu'minin rahimakumullah, Rasulullah bersabda dalam hadisnya, sa'atul jilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang mendapat naungan Allah, mendapat rahmat Allah di hari pada mahsyar. Semuanya ini yang berkumpul di Masjid Munawwar, ini semuanya makhluk Allah, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besok dikumpulkan menjadi satu di hari mahsyar, dalam keadaan susah, dalam keadaan haus, dalam keadaan lapar, dalam keadaan panas yang mengerikan. Wa insyaallah matahari satu jari dari kepala kita. Tiada orang yang memberi rahmat dan maghfirah dan ridha dan makmurah kepada kita. Tiada orang yang memberi sabar, pertolongan kepada kita, kecuali ialah rahmat Allah, pertolongan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua para nabi, semua para ratusan nabi, mulai Nabi Adam ialah hingga yang nabi terakhir, yakni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya yang bisa memberi syafaat, pertolongan besok dari mahsyar, hanya pertolongannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah orang yang mendapat syafaat baginda Rasul? Wa insyaallah berkumpul di dalam surga Allah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasul, ada 7 golongan yang mendapat naungan Allah besok di hari mahsyar. Pertama ialah imamun adilun, pemimpin yang adil, pemimpin yang bijak, pemimpin yang jujur, pemimpin yang tidak fasik, pemimpin hatinya takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa insyaallah kalau ada pimpinan ialah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa insyaallah ialah umatnya, rakyatnya bisa tenang. Para hadirin rahimakumullah, ini yang pertama. Yang kedua, yang mendapat naungan Allah, wasyahum nasyafi ibadatillah, anak muda dilahirkan ke dunia ini oleh Allah hanya selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah kepada Allah hablum minallah, sama Allah baik, sama Allah dekat. Wa hablum minallah, sama orang tua baik, sama tetangga, sama jemaah kanan kiri baik. Itulah hablum minallah wa hablum minannas, itulah anak muda yang mendapat naungan Allah besok wa insyaallah di hari mahsyar.
Yang ketiga, orang yang mendapat nama Allah wa rajulun mu'allaqun fil masajid idza kharaja min hatta yaqum ilaih. Orang laki-laki selalu hatinya berhubungan dengan masjid, walaupun ada di tempat tugas, walaupun ada di kantor, walaupun ada di manapun, hatinya selalu berhubungan dengan masjid. Terutama para hadirin Masjid Munawiyah ini sedang keadaan diperbaiki. Apabila ada takmir, walaupun ada di kantor, walaupun ada di tempat tugas, atau ada di luar masjid, tapi hatinya selalu berhubungan dengan masjid, wa insya Allah yakin takmir atau jemaah itu mendapat syafaat dan naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala di pada hari mahsyar. Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, man bana Allah fil jannah, banallahu baitan fil jannah. Barang siapa selama hidupnya senang membangun masjid, fa insya Allah besok dibangunkan di dalam surga Allah ialah rumah tinggal para hadirin rahimahumullah. Mudah-mudahan para hadirin takmir dengan jemaahnya ini termasuk orang yang mendapat ridha syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, yang keempat mendapat naungan Allah wa rajulan tahabbam billah fajtama'a alaihi wa taraqa alaihi. Orang laki-laki selalu menyintai agama Allah, agama Islam, diturunkan ke dunia ialah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril alaihi salam. Fajtama'a alaihi ialah kalau mau akan bubar masalah itu ialah dengan dasar ialah kerana Allah. Apabila dengan akan berpisah sesudah acara dengan hatinya ya Allah hanya meninggikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima ialah orang yang mendapat naungan Allah wa rajulun dzakarallah khaliyan fafadat aina. Orang laki-laki selalu ingat kepada Allah, ingat waktu yang sunyi. Tiada orang pun satu pun ialah hanya kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu kita ingat kepada Allah sampai meneteskan air mata, satu tetesan atau dua tetesan air mata kita sampai menetes, waktu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat waktu membaca Al-Quran, ingat waktu kita membaca istighfar atau bertahlil atau sholawat kepada baginda Rasul sampai meneteskan air mata. Apabila kita sewaktu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah api neraka tidak berani menjilat jasad kita, kerana jasad kita sudah ditetesi air mata waktu kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, orang yang mendapat nama Allah bisa dari mahsyar, wa rajulun da'akum ratuman sabin wa jamalatin wa qala inni akhafu rabbal alamin. Orang laki-laki jajak berzina oleh orang wanita yang berparas cantik, yang punya kedudukan banyak hartanya, mempunyai apartemen, mempunyai perhotelan, mobilnya banyak, tapi orang laki-laki tidak mau diajak berzina dengan menolak
mengatakan lafaz inni akhafullah rabbul alamin, saya tidak berani membuat semacam itu kerana perbuatan itu adalah sangat besar dosanya. Apabila peserta dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala alias mati, maka kita yang tersiksa di dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala alias perzinaan. Yang terakhir para hadirin, orang yang mendapat naungan Allah besok di hari mahsyar, warajulun tasaddaqa bisadaqatin wa akhfaha la ta'mal shimal ma tunfiqu yaminu. Orang laki-laki bersedekah dengan secara rahasia sehingga tangan kirinya tidak mengetahui apa yang dikeluarkan oleh tangan kanannya. Keadilan itu ialah mudah diucapkan tetapi sulit dilaksanakan. Apabila ada orang, ada jemaah, ada tetangga ialah menyampingkan perutnya sendiri, berarti orang itu menyampingkan perutnya sendiri, bertindak adil terhadap perutnya orang lain. Fa insyaallah orang itu insyaallah mendapat naungan Allah Subhanahu wa ta'ala, naungan yang istimewa di hari pada mahsyar. Ma'asyiral muslimin, mudah-mudahan para hadirin amal kita yang diberikan kepada Masjid Munawiyah mulai membangun pertama hingga sekarang, mudah-mudahan amal panjenengan para hadirin wal hadirat diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk amal yang soleh, termasuk amal yang mendapat ridha dan sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa para hadirin? Besok kita kalau menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ialah banyak proses. Pertama kita ialah merosek dalam ihdinas siratal mustaqim. Ialah siratal mustaqim ialah jalan yang lurus, tapi perjalanan 3.000 tahun, yang lurus 1.000 tahun, yang naik 1.000 tahun, yang turun 1.000 tahun, artinya ialah 3.000 tahun. Di bawahnya ialah neraka jahim, neraka jahannam, neraka jinsakor. Barang siapa orang yang tidak mendapat syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, mesti orang itu terpeleset di dalam sirat itu, di dalam jembatan itu, terpeleset ke bawah. Di bawahnya ada neraka jahannam dan neraka saqar. Mudah-mudahan amal panjenengan para hadirin walaupun sedikit atau banyak, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah besoknya menjadi saksi kepada kita ialah mengamalkan uang 1.000 atau 5.000 atau 100.000 kepada Masjid Munawiyah. Wa insyaallah tidak hilang para hadirin. Ada yang nyatat malaikat atik yang diberi, yang kanan malaikat rotik. Apabila kita waktu memberi amal jariah kepada panitia pembangunan Masjid Munawiyah tidak akan hilang para hadirin. Wa insyaallah besok bertemu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amal jariah panjenengan. Mudah-mudahan para hadirin rahimahullah, mudah-mudahan kita diberi umur panjang oleh Allah, diberi
ialah umur panjang yang barokah, dunianya barokah, umurnya barokah. Mudah-mudahan apabila kita mempunyai anak soleh-solehah, mudah-mudahan bisa mendoakan kepada kita. Para hadirin rahimahullah, dan apabila kita terpanggil oleh Allah sewaktu-waktu dalam keadaan husnul khatimah, amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa yaghfir li wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita wa ala ali sayyidina wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa ala ali bil innaka Hamidum Majid. Ibadallah ittaqullah اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ان الله وملائكته يصلون على النبي. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء والاموات. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا وارحمنا علينا. ربنا اغفر لنا يا الله ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم بارك لنا في أولادنا وذرياتنا وجماعتنا وفي بيتنا ولا تضرهم وبقي كل طاعات وارزقنا برهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. عباد الله عباد الله عباد الله إن الله يأمر بالعدل وإحسان ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر